أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Barımızga qaraşlı ötüp ketken ata-babalarımızın ruhlarına qalış bağışladık. Allah Taala'yı öz rahmatına ruhlarını şahat kılıp, akıbetlerini cennet-i firdevs menen quvandırgan bolsun. Qalgan eli jerimizge, mamleketimizge tinçlik bergen bolsun. Allah'ım uşulardın şarafatı menen eli jurtubuzun bardyk ugul kızlarına, bardyk tile kılgandarga Allah Taala salih-salihalardan, qari murattab qariyalardan barımızga ata etken bolsun. Rabbana atina fid dunya hasana ve fil ahireti hasanatan ve qina azaban nar bi rahmetike ya erhamer rahimin. Kur'an Allah'tın sözünü amanat katarına götürülüp, en adamların жақшысы қатарында асманда atın жазылып, erten kıyamet gününde barganda Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin jana andan keyin bizge çeyin Kur'an'a hizmet kılganlardan katarında tirilүү en negizgi gaya. Andan keyin oşol jerde turup, sizin uşul amalınız üçün, ihlasınız üçün Allah subhanahu ve taala sizin kolunuzdan inşallah. Baldar, eske tutuңuzдар, sizin kolunuzdan ata-enеңizге tacı kiydire turganlığını Peygamberimizin sözünde Allah vada bergen. Muna uşuga çeyin jetүү, andan ары en negizgi бүткүл bardığımızdan negizgi bul jaşoodon maksatыбыз, жыйынтыктыбызы Allah'tın jamalını görүү. Albatta Allah'tın jamalını görүү, Allah'tın sözünü jattaganlarga, Allah'tın sözünü jattap aga amal kılganlarga en birinçilerden, en birinci katardan turup berilişi bu eç kандай şeksiz. Sizler de ошол қатарға қосылып, бұл дүниеде Құр'анға амал қылуға, Құр'анға Құдай бұйырса иншалла ошону турган, жатқаныңыздар, турганыңыздар, басқаныңыздар, жеген ичкениңиздар дегеле жашооңуздар Құр'ан болсын. Себеби Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламды Айша энебизден анын кулку, анын мүнөзү жөнүндө суралганда, хулукухул Құр'ан, анын мүнөзү Құр'ан деди. Ал эми жалпы сахабалардын сөзүндө Пайгамбарыбыз бул жашоодо basıp жүрген Kur'an ile deydi. Muna ушундай болуду Allah sizlerge nasiba kılsın. Peygamberlerden imamı bolgan Peygamberimizin salamına barastar. Bunun üçün dağı ihlaslı bugün günden sertifikat alуу menen buga çeyin boluş kerekle. Bирок algaça keç bolboston ihlasыңыздарды, niyetingizler tüzdöp Peygamberimizge barıp turup salam berүүдүн adebini үйрөнүңүздөр. Barıp al kişinin salam berүүдүн adebini үйрөнүp, andan argı amaldарды дагы тереңирээк үйрөнүп, ушундай жакшы иш-чараларга, жакшы амалдарга катышып келүүңүзгө Аллах насиба кылган экен. Сиздерге бул сертификаттар куттуу болсун.